وأصحابه وذريته وجميع أتباعه وشهداء الصالحين وإلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والصحابة والقرابة والتابعين وتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى حضرة مشايخنا كجزباني رضي الجزري كحمد الجزري كمفوت سر مصطفى أسرار كمنيف الجزري كفان الجزري حضرة أبينا حضرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. An Abi Hurairah An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law ya'lamun nasu ma fin nida'i was-saffil awwali summa lam yajidu illa ayyastahimu alaihi lastahamu walau ya'lamuna ma fit tahjiri lastababu ilaihi walau ya'lamuna ma fil atamati was-subahi la atauhuma walau habwan. An Abi Hurairah dan riwayataken saking Abi Hurairah apa anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul lau ya'lamu lamun ngerti sapa annasu menungso ma ing ganjaran ma ing barang tapi murate ganjaran ma ing ganjaran fin nidai kang tetep ing dalem adzan was-saffi lan barisan al awwali kang awal dalam kurung fil jamaah ya. Summalam yajidu nuli ora nemu sapa annas illa ayyastahimu angin tak ulangi summa lam yajidu nuli ora nemu sapa annas ing nida lan saffil awal illa ayyastahimu angin yento ngundi sapa nas alaihi ing atase kullun minan nida'i was-saffil awal alaihi ing atase kullun minan nida'i was-saffil awal lastahamu moko yakti ngundi sapa nas ing nida' lan saffil awal. Walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas maing ganjaran. Kalau saya tulis maing barang murate adalah maing ganjaran fit tahjiri kang tetep ing dalam budal dhisik ya, budal isu kenek, budal isik, budal dhisik, budal isu ya. Lastababu maksudnya takasner ai ila sholatil jum'ah, maksudnya budal dhisik budal isu pada sholat Jum'ah. Lastababu mukoyati balapan sapa nas ilaihi marik tahjir. Walau ya'lamuna lamun ngerti sapa nas ma ing barang fil atamati kang tetep ing dalam sholat isya was-subhilan sholat subuh Ail jamaah, tulisannya tulis jamaah.
La atau huma moko yakti nekani sapa nas. La atau huma moko yakti nekani sapa nas ing ya Allah atamah lan subhi. Walau habuan senajan kelawan melaku ngesot. Senajan kelawan budal ngesot atau melaku ngesot. Nah ini pelajaran penting. Karena kita waktunya sedikit ya tak mau jadi di air. Tapi besok kalau belum hatam ya dicarikan waktu yang full. Sehari penuh. Boleh bawa bantal yang ngaji. Ya kalau nggak mau begitu ya pulangnya ditunda 25. Jadi Kanjeng Nabi memberikan pelajaran kepada kita. Andai saja manusia tahu, manusia sampean kabeh ku roh ganjarane wong kang adzan, ganjarane wong kang adzan atau ganjarane barisan pertama. Mana saya itu kadang ngenes ya, barisan musab. Barisan pertama saat berjemaah sini ada ciri-ciri tok, nafis, rafli. Andai saja tahu orang-orang itu ganjarannya adzan, ganjarannya barisan pertama, saf awal. Ya. Dia tidak menemukan itu. Artinya memang tidak ada kesempatan contoh. Maka niscaya umpama diundi dia akan ikut undian. Saking pentingnya adzan sama barisan pertama. Saking pentingnya ono di saf awal cara didodono ganjarane mesti masalah. Jauh diundi jauh ning ngarep kabeh nanti. Jadi apa terus ya berusaha untuk menjadi barisan terdepan dalam setiap sholat berjemaah. Jangan terdepan dihitung dari timur, terdepan dihitung dari barat, terdepan dihitung dari timur. Itu saking Allah rahasiakan pahalanya. Ya. Kayak kemarin barang siapa adzan sing lillahi ta'ala maka pahalanya jasadnya boten ajur. Bahkan pahala wong adzan itu besok disaksikan oleh jin, manusia dan sesuatu yang ada di bumi. Ini kan jadi saksi bagi dia. Jadi jangan khawatir. Kalau Abdurrahman ini walaupun berada di tempat gunung selatan tanpa ada kampung, oleh adzan sing banter man. Tanpa ada manusia. Tapi tak dungakno kowe rabi ning tempat sing rame man. Nah. Aja ning kono. Walau ya'lamuna fit tahjiri lastabaku ilaihi. Yang kedua, andai saja orang-orang yang berangkat Jumatan itu tahu pahalanya budal isuk, maka niscaya dia akan balapan. Balapan apa budal isuk, pahalanya dapat unta, dapat sapi, dapat wedhus, dapat pitik, dapat endok terakhir. Dalam imam sudah berada di mimbar, tutup endoknya sentek, habis. Ya wes sampean kuwi. Andai saja tahu pahalanya budal isuk, maka niscaya apa? Balapan, bu, pengin ndang budal. Mergo dirahasiakno bi Gusti Allah. Walau ya'lamuna ma fil atamati was subhi fil jamaah maksudnya. Yang ketiga, andai saja orang itu tahu pahalanya, besarnya pahalanya sholat isya dan sholat subuh berjamaah. Isya dan subuh coba ro gedene pahalane ngono Masya Allah. Maka niscaya dia akan berangkat walaupun dalam keadaan ngesot. Walaupun dalam keadaan ngesot. Berarti nuduh apa? Ya ono lah santri-santri sing ngono kuwi. Kalane Zidan. Vio enang wisi suwe.
Atau alasan tok saya ini gak suwe disuwe-suweno. Pahala besarnya dalam berjamaah itu nih salat Isya dan salat ojo sampai Isya wajib jamaah, subuh wajib jamaah, kudu ndang, kan utut kudu tok. Paham ya? Aku sini antri ngising nang tanggane. Guyon. Oh, itu saking motivasi kita bahwa pahala dalam hal-hal tadi itu sangat besar sekali. An-Nabi Qatadah sayang bi Qatadah qala bainama nahnu ing dalam waktu ni utawi kita iku nusolli salat sapa kita ma'an Nabi sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulangi, bainama nahnu ing dalam waktu ni utawi ing dalam waktu ni utawi kita iku nusolli salat sapa kita ma'an Nabi sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ida sami'a nalikan id sami'ah ya id ya. Id sami'ah dalam nalikani dalam waktu ni krungu sapa Kanjeng Nabi. Jalabatar rijali ing suarane obahe bebrong lanang. Falamma shalla moko semangsane salat sapa Kanjeng Nabi. Qala falamma shalla moko semangsane salat sapa Kanjeng Nabi qala moko ngucap moko dawuh ngucap sapa Kanjeng Nabi ma utawi apa iku saknukum tingkah sira kabeh. Qalu jawab sapa rijal istajalna aki-aki sapa kita ila sholati maring salat falataf qala dawuh sapa Kanjeng Nabi falataf alu moko aja gawe sapa sira kabeh falataf alu moko aja gawe sapa sira kabeh ing istijal ida ataitum nalikane teko sapa sira kabeh as-shalat ing salat nalikane nekani sapa sira kabeh ida ataitum ata nalikane nekani sapa tum sira kabeh gitu ya di protoli as-shalat ing salat fa alaikum moko netepono sapa sira kabeh fa alaikum moko netepono sapa sira kabeh bisakinati kelawan anteng fama moko te rakaat adroktum kang nemu sapa sira kabeh adroktum kang nemu sapa sira kabeh iku fasallu moko salat sapa sira kabeh ing emma iku fasallu moko salat sapa sira kabeh ing emma wa ma utawi rakaat fatakum kang effort apa ma ing sira kabeh fatakum kang effort apa mai sira kabeh faatimu mongko iku faatimu mongko nyempurnakno sapa sira kabeh. Ada sebuah kejadian zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kan, kejadiannya pripun ya. Waktu Kanjeng Nabi sholat bersama para sahabat, Kanjeng Nabi mendengar suaranya gerakan grutuk kayak sampe nek mudah orang kabeh. Orang laki-laki. Terus Kanjeng Nabi tanya, "Iku mau ono opo? Kok rame men?" Ya. Iku mau ono opo kok rame men? Apa kata sahabat jawabnya, "Nggih, kula kita niku kesusu kepengin oleh jemaah." Apa kata Kanjeng Nabi? Fala tafal ojo ngono, ojo kesusu ngono kuwi. Lek sampean nekani salat maka antengo. Ojo rame. Antengo, lek sampean teko nang salat jemaah maka antengo, ojo rame. Lek sampean nemu sempurna ya alhamdulillah, lek gak sempurna kok marine sempurna. Nah, lho ngono lho. Gak usah rame, keburu gertak. Itu kebiasaan yang salah. Apalagi makanya ketika sudah masuk musola ini
peringatan biar anak-anak putri sudah sering. Kalau saya tunjuk jenengi nanti putra putri. Kalau udah berangkat dari kamar, masuk musola dari pintu depan sudah jauh usah rame. Mulutnya gak usah ngomong. Kata jemaah masang ruku ambil ngomong, wah masalah. Mengganggu terhadap orang yang sholat yang ada di dalam, ada dalamnya. Apa ini pelajaran bagi kita? Ada saja itu santri-santri sing koyo ngoten. Ketika imam sudah Allahu Akbar, makmum yang sudah Allahu Akbar, kamu datang tutup mulutnya, jangan sampai ngomong. Siapapun, dimanapun nanti begitu, sudah. Jadi Kanjeng Nabi yang ngajari gak usah kesusu, gak usah gerabak-gerabak, gak usah rame. Nanti kalau sampai sholat nemu sempurna, ya alhamdulillah. Leka nemu maka nanti sempurna nih. Ya. Nah, dalam hal ini Kanjeng Nabi memberikan gambaran bahwa fadilah jamaah tetap ada. Fadilah jamaah. Gitu nggih? Nabi Qatadah sayang Nabi Qatadah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida ukimat nalikane den komati. Ola dawuh sapa Rasul sallallahu alaihi wasallam ida ukimat nalikane den komati. Ida ukimat nalikane den komati apa salatu salat fala taqumu mongko aja jumeneng sapa sira fala taqumu mongko aja jumeneng sapa sira ila sholati maring salat hatta tarauni sehingga ningali sapa sira ing ingsun hatta tarauni sehingga ningali sapa sira ing ingsun. Wa alaikum lan iku wajib ing atas sira kabeh. Wa alaikum lan iku wajib ing atas sira kabeh as-sakinatu utawi anteng wal waqaru lan alon-alon. Wal waqaru lan alon-alon. Oh, ini pelajaran lagi supaya kita tahu. Ketika sholat sudah dikomat Allahu Akbar. Nah, ini masih belum bisa ya, anak-anak belum bisa. Nanti biar kita jadi pelajaran nih. Jadi anak-anak belum bisa. Allahu Akbar, qomat sudah muji, maka jangan pernah ngadeg. Ya, fala taqumu katakan ini, ojo ngadeg dhisik sebelum imamnya masuk. Sebelum kamu melihat imam masuk ke pengimaman. Lungguh sih masih mesti dikomati. Jadi Kanjeng Nabi ngajari kepada para sahabat ketika sholat itu dikomati maka jangan kamu berdiri sebelum melihat saya. Berarti sebelum masuk ke pengimam posisi siap. Waalaikum as-sakinah wal waqar, santai saja. Anteng alon-alon, gak usah kesusu. Nah, ini jadi pelajaran tenanan niku. Ya, makanya di dalam jamaah itu yang paling saya peringatkan sudah duduk. Ketika habis adzan duduk, yang nggak ikut dikiran pakai mic, baca doa, baca lalaran, baca Quran yang sudah kamu hafal, ya baca lalaran yaitu. Jangan sampai ramai sendiri ngomong sendiri. Atau juga kalau yang biasanya putri-putri itu yang ngono, durung imamnya masuk, orang kira mudun, masih berada di kamar sih rame. Nah ini pelajaran, waktunya eman. Karena pahala, karena di mana Allah menyediakan satu fasilitas besar, doa yang dipanjatkan di antara azan dan iqamah tidak akan pernah ditolak. Jadi panjatkan ilmumu kau masukkan doa kepada Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah di antara azan dan iqamah. Setelah azan berarti sebelum iqamah. Sekali lagi cukup susu nih. Kanjeng Nabi mengajarkan waalaikumsalam sakinah wal waqar, ojo kesusu. Ya kita dilihat nanti akhir setelah ilmu disampaikan nanti akhir napa jenenge selanjutnya hari-hari selanjutnya. An-Nabi Hurairah sayang Nabi Hurairah qala Nabi Hurairah ukimat den komati apa salatu salat pasawa moko ngelurusaken
Fasawa moko nglurusaken sapa nasu menungso sufu faum ing pira-pira barisaning nas sufu faum ing pira-pira barisaning nas fakharaja moko medal fakharaja moko metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fataqaddama moko maju sapa Kanjeng Nabi wa huwa hale utawi Kanjeng Nabi iku junubun wong kang junub sumakola nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ala makanikum netepono sira kabeh ing atase tempat sira kabeh ala makanikum netepono sira kabeh ing atase tempat sira kabeh. Ini si pilih dia. Faroja amoko bali sapa Kanjeng Nabi. Fakta salamoko atus sapa Kanjeng Nabi. Sumaroja anuli metu sapa Kanjeng Nabi. Wara sahu hale utawi sirahe Kanjeng Nabi iku yang turu netes sapa rasul. Maan ing banyu. Fasallama salat sapa Kanjeng Nabi bihim kelawan nas. Alhamdulillah kebetulan kita ngaji kali ini nggak kesusu ya, biar kita banyak ngerti bab-bab yang berhubungan dengan amalia gitu. Ketika sholat dikumandangkan, kan Kanjeng Nabi waktu sholat waktu qomat dikumandangkan, qomatnya sudah dibaca, manusia sudah meluruskan barisan sampai wis baris, Kanjeng Nabi di ngarep, dilala Kanjeng Nabi mungkin eling batu itu, junub dereng siram, balik kan wis entenono aku balik. Jadi ngadeg kuwi. Ya. Balik sampai Kanjeng Nabi siram. Nah, balik meneh sampai sirahe dalam keadaan netes banyu, berarti sita siram. Ya, kemudian Kanjeng Nabi sholat dengan sinten? Para sahabat. Artinya apa? Artinya bahwa walaupun kondisi kaya apa santai jog susu, imame sing medal enten ono dile. Ya. Jadi enten ono dile. Dalam keadaan seperti itu. Nabi Hurairah sayang Nabi Hurairah, Nabi sayang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, sab'atun utawi wong pitu. Sab'atun utawi wong pitu iku yudilluhum bakal ngaup-ngaupi ing sab'ah. Iku yudilluhum bakal ngaup-ngaupi ing sab'ah sapa Allah fi dhillihi ing dalam aup-aupi Allah. Fi dhillihi ing dalam aup-aupi Allah. Yauma la dhillah ing dalam dinane ora ana aup-aup. Yauma la dhillah ing dalam dinane ora ana aup-aup, ora ana payon. Payon tau payon ya. Illa dhilluhu angin aup-aupi Gusti Allah. Iup-iupe Gusti Allah. Illa dhilluhu angin iup-iupe Gusti Allah. Ada 7 golongan yang diceritakan ya. Ada 7 golongan. 7 golongan yang mendapat keistimewaan perlindungan dari Allah. Mendapat perlindungan dari Allah besok pada hari kiamat, di mana tidak ada perlindungan kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Perlindungan. Siapa saja 7 orang ini? Ini besok akan menjadi prioritas utama. Mendapatkan sebuah fasilitas yang istimewa. Coro sampean dikit delokan nafal gitu ya. Sampean kepanasan, lah ini berada di terasnya para pejabat, ono eterope, ono bangbune, ono sembarangi, nyiup gak panas blas. Kira-kira ngono ki lek digambarno. Siapa saja 7 orang ini? Al-Imamul Adilu. Seperti pertama adalah imam. Al-Imamu nyatane imam al-Adilu kang adil. Wis. Imam yang adil. Pemimpin yang adil, yang bijaksana. Pemimpin yang memikirkan masa rakyatnya. Ini juga besok. Neng ini karo kiai, karo ustaz, tapi memang istimewa banget. Satu adalah pemimpin yang adil. Makanya besok sampean ketika pulang jadi pemimpin, harus jadi Pak Camat, jadi bupati, jadi gubernur, ya. Iso-iso jadi presiden. Tapi ndelok jenenge karo sing pas iki. Ya, gak keren blas.
Presiden Udin. Gak cocok belajarnya. Tuh jadi gak pas jadi presiden ya. Wis. Sudah. Jadi pemimpin yang adil. Ya. Yang kedua, wasabun lan pemuda. Nah, seakan cukul ibadati rabbih ing dalam ibadah ing pangerane sabun. Fi ibadati rabbih ing dalam ibadah ing pangerane sabun. Ya. Yang kedua adalah siapa? Pemuda. Pemuda yang selalu ibadah kepada Tuhannya. Jadi anak-anak nom, para pemuda-pemudi yang senang ibadah. Loh kok iso pemudi yang wah iki sampean termasuk pemudi apa enggak? Pemuda dan pemudi ya. Pemuda dan pemudi yang selalu beribadah kepada Allah. Bahasanya ya digolek alasane, apa kok pemuda-pemudi? Iya. Lek gurunge wae kabeh wis kate mate ibadah ya wajar kan begitu sih. Tapi kalau pemuda di samping sekarang itu masanya sudah yang lain pada sibuk dengan gadgetnya masing-masing, yang lain sibuk dengan Androidnya masing-masing, dengan ininya, tapi dia sibuk beribadah. Sholat selesai, sunnah selesai, dia baca Quran selesai, dia zikir dia selesai buka pelajaran. Setiap Senin, Kamis dia puasa dan yang lain. Ini pemuda-pemuda sing koyo ngene iki yang tidak menikmati masa mudanya sebagai kebutuhan wajib. Isek butuh membuka HP, gak butuh telewai ngaji wis. Lah inilah yang dimaksud pemuda yang ibadah kepada Allah. Wis, makanya tadi lewong tua ibadah ya wajar wong dirungkas mate. Ya kan? Warajulun lan wong lanang yang angel ditiru, sampean angel ditiru. Warajulun lan wong lanang qalbuhu kang utawi atine rajul. Qalbu kang utawi atine rajul iku muallakun den gantungaken bil masajidi kelawan pira-pira masjid. Bil masajidi kelawan pira-pira masjid. Sing ketiga sapa sing mendapat perlindungan itu? Seseorang yang hatinya selalu dicantol ning masjid. Piye cara murati? Ya berarti dia senantiasa itikaf, sering itikaf ning masjid. Ya kira-kira dari pondok gelem ono di masjid di musholai kita. Duhur dia lihat di masjid, maghrib masjid, isya masjid, asar masjid. Di masjid ada waktu ada pengajian ngaji ada, waktu zikir bersama ada, waktu jamaah ada, waktu tadarus Quran ada, semuanya ada. Ini termasuk rajulun qalbu ma'allakun fil masjid. Tapi boten Ramadanan tok, ketele Ramadanan tok. Selain Ramadan, prei masjid lali dalani. Kan yang ada begitu. Pada Ramadan saja gak full. Awal Ramadan musola dan masjid full, depan full, belakang full, sampai kalau misalkan musola dan masjid sempit sampai ono terase, terope di depan full. Giliran Ramadan 10, terope gak dipakai. Ya. Karena di sini terope, ya, karek teras sampai jero masjid. Giliran 15 ke atas, teras masjid wis kosong. Donan di penghuni ini karo itu ya. Setelah 20 ke atas, waduh, isi ini masjid. Banyak kemajuan lah. Banyak kemajuan, karena memang barisannya tambah entek, berarti tambah maju. Nah, tambah maju, entek wis. Jadi jamaah malam 28, 29, tarawih, tinggal imam dan segelintir orang yang sepuh-sepuh. Nah, gitu ya. Segelintir orang yang sepuh-sepuh.
Sepo-sepo. Ya, fenomena Ramadan itu ya. Pun para julani lan wong lanang loro tahab kang padha asi-asian sapa rajulani billahi ing dalem Allah atau karena Gusti Allah ijtama tegesi kumpul sapa rajulan ijtama tegesi kumpul sapa rajulani alaihi krana Allah wa tafarraqa lan pisah sapa rajulani alaihi krana Allah. Yes, nomor berapa lagi? Kayak pidato enak. Nomor 4. Siapa yang nomor 4 yang mendapat perlindungan dari Allah adalah 2 orang yang saling mencintai karena Allah. Apa yang dimaksud di sini? Saling asi-asian karena Allah. Apa yang dimaksud ini? Senengi dia kumpul ijtama'ah. Dia kumpul dengan temannya, dia kumpul dengan saudaranya, dia kumpul dengan temannya karena Allah dan pisah karena Allah. Contohnya kasus nopo, kasus ngeten niki. Kamu berangkat dari tempat yang bermacam-macam. Ada yang ngaji dari Sidoarjo, mondok dari Sidoarjo, dari Madura, Bangkalan, ada yang dari Sampang, ada yang dari Pontianak. Kumpul di sini tujuannya hanya satu, karena ngaji, karena golek ridhone Gusti Allah. Laras napa mboten? Nggih napa mboten? Nah ini. Besok pisah yo karena itu. Wis entek, lulus, wis wae rabi gitu ya. Orang-orang bisa mulai. Jadi kumpulnya karena sesuatu ada di dalamnya adalah lillah dan keluarnya adalah karena lillah, maka dialah yang mendapat predikat nomor 4 orang-orang yang mendapat perlindungan dari Allah. Paham ya? Warajulun lan wong lanang. Warajulun lan wong lanang talabat hukang nyuprih ing rajul. Talabat hukang nyuprih ing rajul sapa imraatun wong wadon. Sapa imraatun wong wadon dataman sibin kang duweni pangkat wa jamalin lan ayu. Wa jamalin lan ayu. Faqala moko ngucap sapa rajul, ini sak temene ingsun iku apa wedi sapa ingsun Allah ing Allah Rabbal alamin kang dat kang mengerani alam kabeh. Ini jelas kano kriteria plus ini gini. Manadur Rahman niku. Gak ada kriteria plus. Siapa yang nomor kita baca sesuai hadis. Sebenarnya ini dibalik ya sama. Seseorang yang diajak melakukan maksiat oleh perempuan yang punya pangkat, punya jabatan, punya kekayaan, punya ayu bisa. Ngapunten jawabane, ngapunten kula wedi kali Gusti Allah. Ana sing ngono kuwi. Angel. Coba moro-moro teko bengi lewat Assalamualaikum. Ana wedok wayu wis HP-ne Apple kuwi. Wis pancene wayu duwe akeh turun teko mobil Jazz ngono wis. Rahman dijak monggo Mas Rahman nang kafe. Kesempatan iki. Itu modelnya ngono-ngono kuwi. Ya gak bisa masuk ke golongan ini, gak bisa. Jadi kalau ada orang yang kebalikannya, kalau ada yang dengan kekayaan dan kecantikannya itu, kalau perempuan dengan kegantengannya dan kekayaannya ngajak maksiat. Wah, contoh sekarang. Ya. Orang ganteng, bawa uang banyak, dompetnya tebal, HP-nya bagus. Moro ngejak, terimalah cintaku. Alhamdulillah. Nggak masuk kategori ini. Jawabannya harus gimana? Ngapunten kula wedi kali Gusti Allah. Lah perempuan ya tolong jangan jawab nang bapak ibu kok rabi dhisik. Ngono lho. Ngerti? Tidak ada alasan ini.
Apa maneh ora gandengi pas-pasan, wis. Pekerjaane gak jelas, wis. Mobil kredit durung lunas. Atau hartanya dunyane ning bapak, Pak. Tidak masuk. Jadi seseorang yang diajak bermaksiat oleh orang lain, oleh misalkan laki-laki yang diajak oleh perempuan cantik, perempuan yang kaya, diajak untuk sesuatu, jawabannya kula wedi, misalkan dijak zina, dijak kencan, dijak ya kula ngapunten dalam wedi kali Gusti Allah. Wah, niki calon penghuni surga. Ini adalah suami-suami idaman, calon suami-suami idaman. Abdurrahman paling gak diajak ngono. Gigi. Awala tole dhisik gak ada, lanjut ya. Para julun lan lanang. Para julun lan lanang tasaddaqo kang gawe sedekah. Tasaddaqo kang gawe sedekah, sapa rajul bi sedekatin kelawan sedekah, apa kang nyamaraken sapa rajul hatta la ta'lama singgo ora ngerti. Hatta la ta'lama singgo ora ngerti. Apa simaluhu tangan kiwane rajul, apa simaluhu tangan kiwane rajul maing barang mada ing opo tunfiku awe nafkah, tunfiku awe nafkah opo yaminuhu tangan tengene rajul. Nomor berapa ini? 45 ya, 6. Nomor 6 yang mendapat prioritas dari Gusti Allah adalah seseorang yang bersedekah, bahasanya tangan kanannya sedekah, tangan kirinya tidak tahu. Nih wis rungono kabeh ben paham. Ya. Ben paham dalam ayat Al-Qur'an itu diajarkan begitu, oke? Sedekah atau sedekah itu kan ada sedekah sunnah namanya sedekah, ada wajib namanya zakat. Kalau tutui. Kalau atau kita bahasakan sedekah sing wajib yaitu zakat niku ditampakno luwih apik. Ditampakno diketokno luwih apik. Jadi sing diupload itu sedekah wajib. Alhamdulillah kami bersama keluarga telah melaksanakan zakat fitrah. Wah, bagus. Karena zakat fitrah wajib, sing wajib luwih apik ditampakno. Ini salah ngoten. Amma sedekah al-wajibatu fa idharuha afdalu. Lek sedekah wajib sing apik didudono, lek sedekah sunnah sing apik disamarno. Disamar sing wajib disamarno oleh, sing sunnah ditampakno oleh. Kula mboten ngomong elek lho ya. Jadi harus tahu ya. Kalau ayat itu kan apa? Ayatnya. Ya, apa ayatnya? Lupa saya. Intu bedus sadaqati fani immahi wa intu tuhal fuqara'u bahwa khairul laku. Aku siapa loh? Intu bedus sadaqati fani immahi. Jadi lek sedekah niku dudono yo apik tapi luwih apik disamarno. Di sana terangkan lek sedekah wajib sing luwih apik dudono, lek sedekah sunnah sing luwih apik samarno. Sebaliknya, sedekah wajib disamarno ya oleh, sedekah sunnah didudono ya oleh. Sing gak oleh dudono mergo riya, mergo pamer, mergo hebat, mergo sukses, mergo iki lho kelompokmu sing paling apik. Iki lho kelompokku soleh iso bantu akeh, iku sing elek. Paham ya? Warajulun lan lanang zakaro kang zikir sapa rajul eling sapa rajul Allah azza wa jalla khalian hale nyepi fafadun moko ambil apa ainahu mripat lurune rajul rajul. Jadi yang terakhir 7 golongan yang mendapat perlindungan spesial dari Gusti Allah pada hari kiamat adalah seseorang yang setiap malam dalam keadaan sepi, dia munajat kepada Allah, dia zikir kepada Allah, fafadut ainahu, kemudian meripatnya tanpa terasa meleleh air mata. Maka inilah orang-orang yang mendapat 7 golongan yang mendapat
predikat spesial dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Subhanallahumma wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, tulisan kajian apa? Kajian kilatan Ramadan. Ya apa sih? Terusin. Pak ya. Ini mah belum kok. Lali kok. Panas sekali, sebarang kali bahaya. Duduk ini mana ada